Kwnwi kha baksa hinkhe laiphang phano muri chaimano hinwi kok kaisa tongo, phiyaba kwnwi kha baksa raida chaya tei hamjak laiwi bwsaino tei khoroksa chwla bai chasmai tongwi bwtharmani obo hai patimungrokbo tabuk twrwk twrwk hasteo kasui phai tongo, belaino kirimasingcha. Obo haino belai uanamasingcha patimung kasui phaikha thangnai sal kisa swkang Mandai amchaini Bodro Misip kamio. NIT rwngnok kotoro security guard khai je rang manma bai bihik bwsano bui hai kheno sak milik kwchwng khe tongmani Ajit Debbarma, phiyaba nukhungo achomsa jwngjal achaikha. Jwngjal wngkha je bihik nukhungno milik riwi swngchar bai bataio, a bwrwi hinjaknairokno baksa baksa nukhungno swbaina bagwi aswkno domabo nukjago. Bwsa bwtwi gwnang nok huk bebak tongo, phiyaba tei khoroksani khwio kwchaui sakni bwsainono bwtharnani nangkha khoroksa bihik hinjaknai mung Rita Debbarma. Tabuk takhuk Ajit Debbarmano bwtharnai khoroknwino alongo chopjak. Obo hai birman jorao nukhungo biyal wngwi tongma jorao, nukhungo jwngjal achai tongma jorao kisaswk chubachu de khlai mano hinwi uansugwi thangwi soikha bwtharjaknai eba thwijaknai takhuk Ajit Debbarma nukhungo Tipra Mothani bwrwi bodolrok. Hambai chini media takhuksongno. Belai khe kha khambo, belai khe kha nangmani kok. Tai uansuk phai khe chwng bwrwi wngwi belai kheno lab lasi. Obo hai kaisa kotorma gotona wngwi thangkha thangnai 31 tarikh ni horo chini takhuk Ajit Debbarma. O chwng tabuk borokni nogono phaijak. Bini sakni hik se tei kumni chwla bai chasmai tongwi bono butharmani. Abo chini bwrwini somajo belai kheno selengma sicha, belai kheno chwng selengo tai jolio. Karon obo chini bwrwini somajno, chini society no belai kheno hamyao khiklai sibika. Obo hai bwrwi bo chwng aswk torkha, waisa phano bwsaino butharrok rok hinwi khwnaya kho. Hamjak laiya, chajak laiya wngkha khe sabni nukhungo walaiya tongba. Sabni nukhungo walalaiya tong, nukhung kha khe ma walalaio, ma hamlaio, ma jolilaio. Hai phano aswk chaliya no chaliya hwnkhe kaklai phano thango. Tobo jan jan bwsaino kebo butharya. Phiyaba chwng obono first time chwngni, chini Tiprasani bisingo chwng nukgo. Aboni bagwi chwng chini TWF Central Committee theke o takhuk Ajit Debbarmano je butharnai, bini bihik tai bini bihikni chasmai tongnai chwla Bishal Debbarmano chwng phasi rinani wngthun hinwi chwng TWF ni Central Committee theke chini dabi narigo. Karon borok hai bororok jodi tini yogwi thangkha hwnkhe abo belai khe kolongkor wngwi thangnai, ulni bobishoto chini next generation rok abono swrwngnai, teibo obo hai gotona wngnai, karon borok yogwi thangkha bwla, borok kunu wngliya bwla hinwi teibo porboti borok rok teibo abo swrwngwi teibo obo hai samung khlai toknai, khlainai. Aboni bagwi chwng chini TWF Central Committee theke chwng abono phasi order sanwi chwng kobo thana hin tongo, chwng PS bo thangnai, Jirania PS o thangwi chwng aro ayusa bo, bobo hai bo case sika, chwng abono kisa nai lainai, chwng chini thana o bo chwng o kokno sanai, chwng kothor sasti tai phasi order rinani bagwi borok khoroknwi no chini dabi obo wngnai. Hambai.